Feliz sábado munasqa hermano hermana. Kay samakuy tiyapi kicharispa kasun sonqonchikta uyarinapaq imatachus niwanchik Diosninchik tata qillqasqanpi. Chaypaq invitayki kunan día mask'anaykita maychus kasan Efesios iskayniyuq chunka iskayniyuq chantapis chunka kinsa chijllasqan nina hinata. Chaypachaqa Cristumanta t'aqasqa karqaykichik. Israel llaqtayuq kaymanta karunchasqa Diospa qusqan nisqan tratotapis mana riqsispa qankunaqa niwanchik mana imapi suyakuyniyuq karqaykichis. Diostaq mana Diosniykichikchu karqa kay pachapi. Kunanri Cristo Jesuspi kaspaqa kay pachapi yawarniyuq kaykichik qankichik pikunachus ñawpataqa karupi karqaykichik chaykunapaq nispa. Ñawpa tiempopiqa tukuy karqanchik t'aqasqas ichari Jesucristo hallp'anpi llaqtanpi t'aqasqas karqanchis pikunachus kapuqkuna mana kapuqkuna pikunachus creeq mana creeq karqanku pikunachus hallp'ayuq wasisniyuq pero chantapis karqanku runas mana hallp'ayuq mana nimayuq wajcha wawas hina. Chay tiempo pasanña niwanchik. Chantapis apóstol Pablo yuyarichiwanchik imaynata kawsaq karqanku maychus judíos chantapis gentiles. Judiosqa piensarqankuña salvacionta tarisqankuta, pero gentilesqa recién riqsisarqanku Diosninchik tatata. Chayman hinataq paykunaqa allinta kawsay munarqanku. Baqtataq ñuqanchispis munasqa khuyamasi qhawasuman runamasinchikta mana hallp'ayuqta mana Diosniyuqta nispa. Imaynata ruwaq karqanku judíos aswan especiales paykuna karqanku ichari paykuna creekuq karqanku chaymanta huk ladoman churaq karqanku gentilesta. Tukuypis Diospaq wawasninchik kanchik. Chayrayku munanakuna tiyan yachachikuna tiyan maychus Diospaq qillqasqantaqa esperanzapis salvacionpis tukuypaq kasan. Chayrayku qan munasqa hermano hermana predicanayki tiyan Diospaq qillqasqanta qaparispa porque aska runas necesitasanku Diosta riqsiyta ama qunqaychu kayta. Bendiciones.